أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аллагь Таалади чаз ракъурнавай Къуръан цаварилай акъвазвай марфадиз ухшар я. Чаз аквазва, чилел яргъал вахтунда марф такъвайла, кьурагьвал акьалтзава. Набататар кьуразва, хъчар амукьзавач, чил рекьизва. Амма Аллагьди марф ракъурнамазни ва цаварилай яд авахьнамазни чилин гьал лап чир тежедайвал дегиш жеда. Ада цуьк акъудиз эгечӀзава, хъчар экъечӀзава, чил гьерекатдик акатзава. Инсанрин рикӀерни гьа икӀ я. Къуръандивай, Аллагьдивай яргъаз хьанвай, Аллагьдин ктабдин насигьатар агакь тийизвай инсандин рикӀ баят жезва. Ам яваш-яваш рекьизва. Амма адав и марф, яни цаварилай акъвазвай Къуръандин марф агакьайла, рикӀел чан акьалтиз башламишзава. Къуръанди инсанрин рикӀериз ийизвай таъсир марфади кьуранвай чилиз ийизвай таъсирдиз ухшар я. Аллагьди Къуръанда лугьузва: «Ваз чан алачир чил аквазва, амма чна адал марф ракъурнамазди адак гьерекат акатзава, къувунзава ва ада гьар жуьре гуьзел набататар арадал гъизва». ИкӀ жезва, вучиз лагьайтӀа Аллагь гьакъикъат я. Ада кьейибурал чан хкизва ва адалай гьар са шей алакьзава. Марф къвейила чил дегиш жезвайвал, Къуръан кӀелдайла рикӀерни гьа тегьерда дегиш жезва. Чилиз вичел къвейила тухардай марфадин игьтияж авайвал, инсанрин рикӀеризни Аллагьдин тӀвар кьунин игьтияж ава. Гьаниз килигна Аллагьди Къуръанда лугьузва: «Ни зун рикӀел хкуникай кьил къакъуддатӀа, адан уьмуьр заланди жеда. Чан хкидай юкъуз чна ам буьркьуьди яз чан хкида». Ва лугьуда ада: «Я Аллагь, эгер виликдай зи вилериз экв аквазвайтӀа, вучиз вуна зал буьркьуьди яз чан хкана?» Аллагьди лугьуда: «Ингье гьа икӀ, чи лишанар вав агакьнай, амма вуна абур рикӀелай ракъурна. Гьа икӀ къе вунни рикӀелай ракъурда». Аллагь Таалади Аз-Зумар сура ракъурнава. И сура ада гафарилай башламишзава: «Ктаб виридалайни зурбади ва акьуллуди тир Аллагьдилай атанва». Аллагьдин зурбавал вири крарай аквазва чаз. Аллагьдин зурбавал ада халкьнавай ва чун элкъвена кьунвай гьар са шейинай якъин жезва. Аллагьдин гьар са буйругъдай адан къанажагълувал аквазва чаз. Чна ваз гьакъикъат авай ктаб ракъурна, ибадат ая Аллагьдиз, адан вилик жуван иман михьи ийиз. Аллагьди чаз ктаб ракъурнава. Вуч патал? Чна анжах сад тир Аллагьдиз икрам ийидайвал ва гьадахъ галаз сад тир дережада мад са шейни эциг тийидайвал. Я бутпересвал, я ашкъияр, я и дуьнья. Аллагьди вичин халкьдин патав ракъурзавай гьар са пайгъамбарди инсанриз Аллагьдин тӀвар вине кьуниз, адакай лазим жуьреда кичӀе хьуниз, гьада эцигнавай къадагъаяр разивилелди кьабулниз, чӀуру крарикай яргъа хьуниз эвер гузвай. Нугьа, عليه السلام, вичин халкьдиз лугьузвай: «Вучиз куьне Аллагьдин зурбавал кваз кьазвач?» Вучиз инсанди Аллагьдин зурбавал кваз кьазвач? Вучиз инсанди Аллагь лазим жуьреда вине кьазвач? Инсан вуж я? Инсан Аллагьди халкьнавай ва вири уьмуьр зайифвиле, маса крарилай, гзаф себебрилай аслувиле акъудзавай гъвечӀи са шей я. Ва инсан Аллагьдиз акси экъечӀзава, Аллагь авач лугьузва. Аллагьди къадагъа эцигнава, гьарам я лагьана. Инсанди лагьайтӀа ам гьалал я, ихтияр ганвай шей я лугьузва. Аллагьди ихтияр гузва, амма инсанди гьарам я, къадагъа я лугьузва. Аллагьдин аксина экъечӀиз инсан вуж я? Гьаниз килигна Нугь пайгъамбарди, عليه السلام, лугьузвай: «Вучиз куьне Аллагьдин винизвал кваз кьазвач, ада куьн паяр-паяралди арадал гъанай хьи?» Вуч тир инсан? Вич акурла чакай гьар садан зегьле физвай маядин стӀал. Ахпа адакай ивидин лахта якӀун-кӀус хьана, гуьгъуьнлайни адаз инсандин ухшарар атана. Аллагьди чун яваш-явашдаказ сифте са пай, ахпа маса пай туькӀуьрна. Ахпа Нугь пайгъамбарди, عليه السلام, Аллагьдин лишанар гьисабнай. Бес квез акуначни, гьикӀ Аллагьди ирид цавар сад-садан винел алаз туькӀуьрнатӀа, варз экуьди ва рагъни нур гудайди авунатӀа? Аллагьди куьн чиликай хкудна, на лугьуди набататар я. Ахпа Ада куьн аниз хкида ва мад анай ахкъудда. Аз-Зумар сура давамарун яз виридалайни винизди Раббиди лугьузва, Аллагьдин чӀалаз яб тагай ва гъуцарихъ ягъазвай ксар фикирда аваз. Къимет гузвачир Аллагьдиз абуру лазим жуьреда, амма вири чил чан хкидай юкъуз адан капал алай кьван тежеда, цаварни адан эрчӀи гъили кӀевда. Виридалайни михьи я Ам ва Адаз барабар яз эцигзавай гьар са шейинилай вине я. Лазим дережада вине кьазвачир Аллагь гъуцарихъ ягъазвайбуру, Адаз хва ава лугьуз тестикьардайла. Лазим дережадиз хкажзавачир Аллагь чпинни Аллагьдин арада арачийриз рехъ гайибуру. Лазим дережадиз хкажзавачир Аллагь Адаз аси хьайибуру. Лазим дережадиз хкажзавачир Аллагь Адан буйругъар кьилиз акъуд тавурбуру. Лазим дережадиз хкажзавачир Аллагь Ада къадагъа авур крар давамарайбуру. И дуьньяда инсан гьамиша гьисабдиз гьазур хьун лазим я. И дуьньядиз атайла ам шехьзавай, амма патарив гвай вирибур шадвиляй хъуьрезвай. Гьаниз килигна, и югъ патал зегьмет чӀугун лазим я. Чун рекьидай ва патарив гвай вири инсанар шехьдай юкъуз чун хъуьредайвал. Амма Аллагь лазим дережадиз хкаж тавунмаз ва Адаз дуьз къимет таганмаз чун и макьсаддив агакьдач. Дуьнья акӀ туькӀуьр хьанва хьи, гьар са зурба вакъиа жедайла адакай хабар гузвай са гьихьтинтӀани лишанар пайда жезва. Гьа икӀ дувандин юкъузни вичикай хабар гузвай лишанар ава, гьам гъвечӀибур, гьам чӀехибур. Дувандин йикъан гъвечӀи лишанриз талукь яз алимри тестикьарзавайвал, и дуьньяда абур вири икьван чӀавалди алукьнава. Инсанрин квелвил ала. Аллагьди Къуръанда лагьанва: абуру бейхабардиз алукьдай сятинилай гъейри са маса са вуч ятӀани гуьзлемишзава жал, бес адан лишанар пайда хьанва хьи. И сят алукьайдалай кьулухъ мегер абурувай насигьатдин гафар рикӀел хкиз жедани? Чир хьухь, Аллагьдилай гъейри маса Халикь авач, ва жуван гунагьрилай ва амай муъминрин ва муъминатрин гунагьрилай гъил къачун тӀалаба. ГъвечӀи лишанар алатнава. Абур вири саки алатнава. Квелвил ала инсанрин. Дегиш хьун патал абуру зурба са вуч ятӀани хьун гуьзлемишзава жал? Вич яшамиш жезвай къайда дегишарун патал инсандиз лап зурба са кар акуна кӀанзава жал? Чакай гьар садан гьал гьихьтинди жеда? Дажжал экъечӀайла ва чилелай сиягьатдив эгечӀайла. Къе инсанар уюнбазрин, яни фокусникрин амалрихъ ягъазва. Са гъвечӀи къуьруьхъ къалурун бес жезва инсанар инанмишрун патал. Дажжал и дуьньядал къведалди вилик пуд йисуз марфар къведач. Сифте йисуз марфадин анжах пуд паюникай са пай къведа. Аллагьди цавариз лугьуда: марфадин пудакай са пай кьуна акъвазра. Ва абуру пудакай са пай марф акъвазарда. Аллагьди чилиз лугьуда: пудакай са пай набататар экъечӀдайвал тавуна акъвазра. Ва ада набататрин пудакай са пай акъвазарда. Кьвед лагьай йисуз Аллагьди буйругъда чилеризни цавариз пуд паюникай кьве пай кьуна акъвазрун. Ва пуд лагьай йисузни лугьузва: са стӀал марф авахьдач цавалай ва чилини са набататни арадал гъидач. Залан пуд йис жеда. Ва Дажжал атайла, Дажжалди цавариз лугьуда: марф хьана авахьа, ва абур марфар хьана авахьда чилел. Ада чилиз лугьуда: экъечӀа, ва адай набататар экъечӀда. Куьне инсанар гьадахъ инанмиш жедач лагьана фикирзавани? Инсанар адан гуьгъуьниз кӀватӀалралди фида. Гьаниз килигна Дажжалдикай ката лагьанва, адакай чуьнуьх хьухь лагьанва. Гьихьтинди жеда инсанрин гьал Дажжал атайла? Чна гьам атана инсанрин рикӀериз кӀани, амма виже текъведай къадагъа тир крар ийиз башламишдалди гуьзлемишзавани? Чна инсанрихъ галаз рахадай ва инсанри Аллагьдин лишанар кваз кьунач лугьудай гьайван атун гуьзлемишзавани? Чна рагъ шаркь патай ваъ, магъриб патай хкаж хьун гуьзлемишзавани? Чна хиве кьур тахсиррилай гъил къачун тийидай, яни туба кьабул тийидай вахт гуьзлемишзавани? Инсандивай вичин хъсан крар са жизвини артухар хъийиз тежедай вахт алукьун гуьзлемишзавани? Диндал алай касдиз Адаз аквазвай гьар са лишан менфятлу я. Адаз аквазвай гьар са лишанди адан иман артухарзава. Аллагьдихъ къугъун тавунвай ксарикай рахайтӀа, абурун уьмуьр, уьмуьрдин югъни йифни сад масадалай тафаватлу туш. Гьихьтин лишанар акуртӀани, абуру чпин уьмуьр са тегьерда аваз кьиле тухузва. Виридалайни виниз тир Раббиди лугьузва гьахьтин инсанрикай: хкуьрмир абурук, къуй абуру тӀуьрай, дуьньядин няметар ишлемишрай ва мурадрик умудар кутурай, мукьвара чир жеда абуруз. Дувандин йикъа къугъун мусурман динда имандин амай маса дестекрилай вилик эцигзава. Гьатта виридалайни вине авай Аллагьди Вичин ктабда лугьузва: Аллагьдихъ ва эхиримжи йикъахъ ягъунвайбур патал насигьат ая ихьтинди. Вучиз Аллагьди эхиримжи йикъахъ инанмишвал имандин амай дестекрилай вилик эцигзава? Вучиз лагьайтӀа эхиримжи югъ им инсандиз иман патал хийирдин крар ийиз, гунагьрикай кьил къакъудиз, Аллагьди буйругънавай крар тамамаруниз эвер гузвай далил я. Вич Аллагьдин лукӀ тирдахъ, и дуьньядилай элкъвена хутахдайдахъ, вич Аллагьдин вилик акъваздайдахъ ва ада вичи авур гьар са кардай жаваб истемишдайдахъ инанмиш касдин гьал гьихьтинди я? И йикъахъ инанмиш тир дережадал гьалтайла, инсанар кьве патал пай хьанва. Бязибур рикӀин сидкьидай лап кӀевелай инанмиш я. И йикъахъ ва и югъ патал хъсан крар ийизва. Муькуьбур эсиллагь инанмиш туш эхиримжи йикъахъ ва хъсан крарин кьадар артухариз чалишмиш жезвач. Абурун рикӀер къванериз ухшар я. Къуръандай гьикьван аятриз ва я гьадисриз абуру яб гайитӀани, идакай абуруз са хийирни авач. Пуд лагьай жуьредин инсанарни ава. Абур эхиримжи йикъахъ зайифдаказ инанмиш я. Къенин юкъуз чал ихьтин инсанар гзаф гьалтзава. Абуру чеб мусурманар я, Аллагьдихъ, дувандин йикъахъ, Къуръанда лагьанвай гьар са гафунихъ ягъанва лугьуз тестикьарзава. Амма абурун уьмуьр кечирмишзавай тегьерди къарши фикирдал гъизва. Абур Аллагьдихъ ягъунвани мегер? Аллагьдихъ инанмишвал инсандин яшайишдай аквазва. Ада вичи тухузвай тегьердай, гьадан гафарай, гьадан крарай. Бес и ксари чеб дувандин йикъахъ ягъунвайди гьикӀ лагьана тестикьарзава? Бес абурун гафари, абурун крари къарши фикирдал гъизва эхир. Аллагьди Къуръанда и дуьньяда чпин патав къвез ва Аллагь рикӀел хкиз, амма абуруз инкариз хьайи гьар жуьре дуьшуьшрикай суьгьбетзава. Абурукай гзафбур тикрарни жезва. И ксари Аллагь лазим дережада вине кьазвачир. Амма дувандин юкъуз абурун гьал гьихьтинди жеда? Абуру гьанани гьа и дуьньяда кьван челишмишвилер ийидатӀа, абурун патав и дуьньяда атайла ва Аллагьдихъ инанмиш хьухь, Аллагьдиз муьтӀуьгъ хьухь, и кар гьарамди, им лагьайтӀа ихтияр авай кар я, Аллагьдин весияр кьилиз акъуд лагьайла, абуру зарафатарзава. Яраб дувандин юкъузни абур гьакьван шадди жедатӀа? Сад Аллагьди лугьузва: эгер ваз акунайтӀа абур цӀун патав акъвазрайла, абуру лугьуда: агь, эгер элкъвена чун рахкурнайтӀа, чна чи Аллагьдин лишанар тапанбур яз гьисабдачир ва динда алай ксар жедай. Абуру гьайиф чӀугвада. Дувандин юкъуз гьар са касди гьайиф чӀугвада. Гьикьван гзаф гунагьар адахъ хьайитӀа, гьакьван гзаф гьайиф чӀугвада. Гьар са гунагькардиз, гьар са кафирдиз вич кьенайтӀа кӀан жеда. Агь, эгер чун элкъвена рахкурнайтӀа! Мегер инсандивай ана хквез жедани? Абуруз къе лагьайла, хъсан крар ая, абуру жаваб гузва: ана хтай вуж ава? Абур чебни аниз акъатда, амма элкъвена хквез хъжедач. Виридалайни виниз тир Аллагьди абуруз